program is powered by Mayol app. Mayam bukrumzari adone ingbiribasi Impact News ni ay Joyshree Usham na Manung Hutna da taram nokchari. February gitang kuntaret amadi March gitang ahumda tangkak ani thokna pangthokani toramba taran thoi suba Manipur Legislative Assembly election asi February gitang kunipan amadi March gitang mangada pangthoklagani haina Election Commission of India na lauthokre. Loinana handaki election asida mamangi tangkakta mamangi term da coalition government form to minakiba allied partner BJP ga NPP gi marakta hunnaba chainaba si akoina itatatana handak toina thengnare aduda ngarang maktada ngasi maktada akoina pauche singda thengnarakpada NPP gi maikaidegi BJP da hunakiba BJP gi maikaidegi NPP da chairakpa asigumba mayam ase thengnare aduna hiram asida akoina yumfum oiduna ngasi pujarakliba topic asi NPP BJP Pass Alliance haiba topic asini hiramasida Manung Hutna khana nabangasi akhoi studio da lengshin beriba guest ahumgi shak mai takchage ahan bada ahaki ye thangbada leizari NPP Manipur State ki General Secretary Organization Sheikh Noorul Hassan taram nokchari. Then we have on my extreme right Spokesperson BJP Manipur Pradesh Madam RK Pramodini Madam Butaram Nokchari and Hogi Mayai Thangba guest, the Imphal Times editor Oja Rinku Khumukcham, Oja Busu Taram Nokchari. Thank you so much. Ahan Mumaktada I have NPP gi General Secretary Organization Mr. Sheikh Noorul Hassan the lecturer ge hangzaning ba from si NPP ga BJP zi neda gi makada allied partner oiri aduga lengak priminary bani 2017 gi election dasu yamna NPP na achauba thodang lauduna BJP na luchingba lengak sembada maina yaumina kiba adugumba party amani haizariba aduda adubo hoziki 2022 gi election asi nakchalak pasida BJP ga NPP gi marakta hunaba chainaba se masi yamna chawna thengnare haizaba tare dik Chandel district ta su hoziki BJP na su de leiba outfit kra season aduna kaino da NPP gi candidate sing ki halakle haiba adagi NPP na kaino adugi allegations mayam leiba adagi ngasi phongba pauche singda BJP gi maikaidegi NPP sidi e chupa parasite kumba mo oiki haukiba past 5 years asida aduna internal conflicts mayam thogali basi NPP na thogan ki bani NPP gi MLAs ministers sing na thogan ki bani haurok padagi adum e chupa dumaina parasite ama oiki haibagi wafam mayam akoina pauche sing na thengnare kari haibining bage ahan mokta da impact TV amadi agi ko panelist ani bu kai khumnabam ne no puchari National People's Party na mamangi hauki paliba sarkar asida coalition government BJP na lead toba government asida subnagi NPP khatanate atopa political party sing NPF yauri Trinamool dagi karakpa yauki independent yauki amadi LJP dagi karakpa sing yauki hairiba sing sina support toraga amadi Congress dagi karaga songakhiba sing na support toraga semgiba adumlaba palakpa sarkar amakakni ikoi nedagi no doubt ikoi se nedagi notice ki oiba adum laba political forum madu ge partner amakangni tauba tabu National People's Party hari bai khoi ge political party se national political party ge status fanglaba independent oiba isa ikoi isa gi NPP gi masagi principle ideology objective leijaba atopa political party singe marum thupage hingba adumba political party natte haiba ofam do yahan mukta thamjage amadi National People's Party na ikoi lakliba mikhal taraga ni thoirak suba Manipur Vidhan Sabha mikhal seda phase ani thokna February gi tarik kunga nipan amadi March ki tarik manga da pangthoka doriba mikhal seda ikoi independent wina atopa political party ama phobaga pre poll alliance tawdavida koi iromdom candidate nifuga mathoi ikoi
मिरेप ओइना थादोक चबनी तब लेबक थिबा थौदो अमदगी थौदोक सिंगदगी हाइतारे इखोय कैंडिडेट अमदि नॉमिनेशन फाइल तौहोद्रे हाइबगे इखोय द पाउ ले अदुना इखोयना हुजिक इलेक्शन फाइट तौगदरसे कैंडिडेट निफु ने असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी निफु दगी दुगा हौखिबा तोंगान पॉलिटिकल पार्टी सिंग मागी मागी इलेक्शन मनाक योरप कांदा प्रोपेगेंडा तोंगान प्रोपेगेंडा अदुगा नैरेटिव सिंग सागत लगा इलेक्शन कैंपेन तौनै तौबतबो कोalition partner अमा ओइना अखोइना हौखिबा चही मरी मखाई हेलाबा चही मंगा फनिंग से लक्कदोरबा सुमलबा सरकार असिदा कंस्ट्रक्टिव रोल खक लोरगा लाखिबने को डिस्ट्रक्टिव रोल लौखिदे मणिपुर प्रजा की इंटरेस्ट मियाम की इंटरेस्ट ngasi फोबा अखोय अदुमक लेपगा लाखि तौबतबो इमु आइदे अखोय हौखिबा चही मरीगा था 13 सिदा सरकार दा थोकेबा इंटरनल क्राइसिस मखैदे बीजेपी मनुंगेने NPP ga mari leina de leadership crisis lekiba kem tonakiba mayam loina khangnaraba open oiraba public domain da leiba adum laba ofam ngaktani those are the internal conflict leadership crisis or internal turmoil within the coalition government si mayam je NPP MLA sing engineer tawraga moina manung dagi insight tawraga thon khibani de haiba adu sida kari direct counter di tawini masi ekoi ge kaitare election naxal lakpagi NPP si hondaki la iba mikhal sida any political party may it be BJP may it be Indian National Congress or any other political party ke khwai haidi thina gador political parties NPP na and NPP se natural ekoi ge kaitare competitor am oirakpanina natural competitor do karmaina toraga have the praja ge mindset ta psychological warfare am jo dakar leya election is anuna aduda base toraga subna ge khoi ge NPP da blame toba khaknadi masagi leikheba asengba achumba makhaido kaisu public domain da loina ifong phongna leikheba ngaktane madu bai khoina kaisu madu thokhide tawkhide oikhide haijan mane haibna chimba sing yaroi tawbatabu election lagliba mikhal se de koi free and fair election ohensi participatory democracy की वहां थोक ले हंसे हाइबा तारगे दे खोइगी प्रेस रिलीज तांग निपान दा न्यू दिल्ली की NPP की हेड ऑफिस तगी थोका केबा प्रेस रिलीज ता मदे तोंगान नेशनल मीडिया सिंग इंडियन एक्सप्रेस दा द हिंदू दा अदगी इंडिया टुडे दा केरी तौखिबा हाइबा दे खोइ सु दा लेबा अदुम लबा कुकी मिलिटेंट सिंग ना अखोइगी कैंडिडेट सिंग दा अमदे अखोइगी वर्कर सिंग दा थ्रेट तौरे मसे चपचाबे एप्रोप्रिएट एक्शन लबियो ना अखोनि ECI दा जे थाखिबा सिंग ना चिंग सिंग लेरबने हाइरिबा सिंग से सूद लेरिबा सिंग political हाइबदि particular political party अमगी कैंपेन तो हाइबसे मसे करिनो हाइबो वन थोकसे मणिपुर के प्रजाना मदुगी चपसाबा अदुम पोखुम पिरकनी हाइबसे खोगे थाजबने अना खोगे दे कंसर्न होइबा होजेक्ति सरकार से जस्ट केयरटेकर गवर्नमेंट ने लेरिबसे होजे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के मखादने कोइना थेंगनागदोरिबे इलेक्शन से अदना मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट ngakna chatpa free and fair election ohen saiba targadi law enforcing agency singna misuse tawdawa aduga suda leiriba dum laba cookie militant sing ase masage designated camp da confined orga thamaga makhoi de arms and ammunition sing se sarkar na lawthuaga free and fair election ohen bangamgani otherwise intimidation tawraga pressure piraga particular political party amage campaign tawba yauraga workers in the threat tawraga candidate threat tawraga aduna de free and fair election oibang amoy haibase NPP ki chapcha thajabane yam noi jare hoja mathang si madam da lakchege madam hojik BJP ga NPP je hojik lengak ti paimin na ba allied partner oi bani da ge makhara ju leiba adu NPP na BJP je mohon ba BJP na NPP je mu chaiba smaina coalition government da yaumina reba party ani ge marakta smaina khana chaina basida hojik hoi praja miyam da coalition government se thaza daba yarak pagi adukumba amawa rakadori bra swais da kai haibining bagi target sari impact TV amasung loinana lengsin biriba ibungo ani bu soi noluk sari ngasidi kharachu tum emotional oi akhoi gi party gi ama spokesperson ama tam thokpa khotokpa gi taw khara akhoi dungai taba sukra di dum lai anyway akhoi si NPP ga BJP ga hojik oja Noorul na haipi badu atopa party kharasu ama ani ko gi NPF khara koi mamang da kusamna raga koi si chatmin nakhi adu tawbadi masida hunnara iba pochidi koi gi generally koi na Congress na BJP chaiba
adagi BJP na kano Congress sa iba diba ujik na NPP ga koi ga chatmin naram na karmahin tau dana masi chuk yam na yang thina rim no hai je koi na kanam tang hai je ge ko masi kitang hanggat na yeng ba matam da NPP gi kitang koi gi betrayer gumba gi attitude khara lai khibra hai ba chi ai chingna je baram di iban na koi na yam pinpoint tawrak pa taraga di MP gi Lok Sabha election gi matam si chatminari ba dolo si yanaraga chatminari ni lion share pina kirim ni cabinet marida ai khoi pi ba hona ba lau ba hona ba dum tawmin ki bani hoyare asmaina leina ai khoi gi Lok Sabha gi election da yam phong na chatminari ba party BJP asibu na koina na thanam laga yam phong na atopa masi anti wang ni haina koina lawdaba ngamde chung ba attitude khara lei khi then amuk chong thok lui degi amuk su mu changsil lai amuk chong thok pa mati im su mu yaw rui degi moi loin chen khare du kamang taw ba kai na khoi da su blow khara piram magum na su taw ba then amuk yanare kai taw ba sumain taw ba yam na amada muk tang ba amada muk tong ba amada muk chong ba sumain chum taw ba gi khajik ti u gi bra hai bi che khoi na chingna je adona maram machina nga sai gi ani si hunna ningai machak si machina material uhen kre hairiba nga sai gi BJP na chairak pa oira chu ngangak pa oira ga chu aduga yamna singtha ba ya ba potu aphabada natre hairiba nga sai gi sigumba nungai gi da ba si khara leina khre ba asida akhoi gi chamina na adona nga sai prajana chu dum khangam gani adigi khoi gi gamena chu dum pen da ba kaya leram gani adigi CPI gi vote khong re ka haigumba matam duda ipong na adum leikai da ga adum yam phong na ga taw busi khara u khre hairiba si nungai ra moi si chaminari ba do lama oi bani na si nungai ra moi then amuka su kari wahong dagi no magi portfolio gi matang oiram gadra manung du da khoi gi amuk tok le haidana amuk to ui adigi amu khoi gi chief minister Silongi si Meghalaya gi si laga amuk tai senna dana yana dana tawraga hoi na amuk sum hanjel lakpa khainaru ba potu onthong thuna ka sui hanjen na bagi pochi sigumba kitang macha oiraga su masina magi political journey amadadi masi chummoi haina logjai aduga adu bhaubagi spirit ta su dumaina akoina yanaraga asi hairakani amu kaman minimum program semde kaman minimum program semdraga ai chongthok khidau nate kaman minimum program leite natraga issue based politics tawkhide haina haibiraga su hairakani soidana haibirakani adu oiraga su amu adugi maramna oibra phongna khoi gi vote ka migi damaka khomna danaga tawise si nungai roi loina bada chatminna bada sigumba pochi khara leibadagi hunna ba si khara hengalak par khali bema aduga madam hoziki pre-poll alliance te amta kano form taw kidre hoziki congress party gi pre-poll alliance same kre the BJP gi pre-poll alliance lai kidre adu hoziki post-poll alliance ta NPP ga post-poll alliance amuka semuk pa yabagi adukumba tanjadi leibra natraga BJP gi side gi NPP ga sukchat chatmina roi habagi adukumba warip leikrabra thajaba leite masi NPP ga akhoi gi post-poll da masi amohanna lakmina gani haibagi thajaba si khara wat laga lei aduga hoi congress ki di akhoi gi maming siama moi gi akhoi gi pre-poll da ko akhoi gi progressive secular alliance cyber mane hai ba pau khare he nuaiti kano si ma do tam si adu si punchan na dana alliance ta udra congress CPI si am yanaram da bani adu huji pudi yana dana ta aphabani aphab khong thang ni maram di koi gi BJP bu madu mai thi ba pina na bagi lalongi manung da chauba magi ideology phajapadana leiba du gumba kano alliance amagi pot ni lai si aduga hayeng khoina post poll da di khoi gi thajajaba da di khoina absolute phangani khoina adumak semgani haibani in case of failure madu khara khoina soire e khal haina khalba matam da di khoina NPP ga amuk hanna khoina partnership ki
support ni bagumagi pochidi kitang di wagadra chingnaba lay madu ay thajaba ngamdi aygi mai kaidagi BJP ge spokesperson namoy na hayo haragadi madugi wafamji lakadaba mandi. Thank you madam. Madam na make sure takpire NPP ga BJP ga post poll alliance amuka lakani haibasi yamna thajaba wali haiba wafam thambire aduga loina na madam da wahi wahang amata ga hangjauge hoziki Manipur Progressive Secular Alliance hariba hoziki Congress na luchingba pre-poll alliance asigi di minimum common minimum program su thokre mogi manifesto haigadra ado hozik phawba BJP gi manifesto release taroktrib se masi maram zikari ogedage masi gi maram si akoi ma chen chu dumak akoi chu khoina hangnajar lei amangdi akoi gi worker singi manung da ko masi akoi gi political activist hai tare koi party gi show masi gi pose akoi gi sina khara akoi gi centrally masigi ruling ama kanna on opsi tawbagi polama leiba sinasu ayam bodangone khoina hangane yengbada ticket laukthok simi punamag loina thengba phawba khoi si lauba ka ngamda dana yada dana ka leibagi adai dusu dum khara related oi ji si loina khoi gi magi party gi dol sing si gi manifesto si loina phongnare panare unare praja punamagna ngan chu pabam chu thoi khoi ngan chu yengningi bani khoi chu atopa mayam chu voter mayam chu intellectual circle mayam lairi mayam se dum nganna madudegi paraga kadai da honor patawrag ina tra kadai da madu tayo na rei kai si naina hodori ni adu khoi isha chu dum khoina party gi supporter leiba oiraga su khoi jo still yam khaurangi khoi da chu adu maram si simak na di oi haiba poti khoina haiba hek ngamdaba lairi masigi pochi kitang magi manamgi madam happy hozi akoi election pangthokadaba se numit 20 around 20 days mukta ngaire aduga akoi na manifesto da yengaga masida issue da base tawraga maduda khalakadaba se sigi tanja marang mangjong na pi da base habadi atoba party gi di mayam ma lema release tawkre asi tawgani si pakani haba manifesto mayam ma ado madam no sudum accept tawiri sikum masi di takai fadam ne du kari leibza no khangde di habiri ado sumaina sikum bagi tanja pi da base manifesto was about release tawdaba around 20 days ahead phoba tawbangam driba adagi akoi party tickets yam theng lauthokki ba chang ba kyam thokki base masi sina hoziki BJP da achauba chai theng ma lakani na khanbibra chai theng du makti la oi adu makti la oi thodokpa madu na yam negative impact amadi pi badi ngamoi aduga akhoina ticket ki pi bagi matang da su intending candidate mayam yamna ningba kaine khi ko yam ningba kaine khi am khoi chang na khi chen thok khi ba yaure topa JDU da yauri adegi khoi gi kainoda NPP da chenchin na khri Congress da chenchin na yamna tongan phechi khara du mak thokre adu thokraga su masi madumana yam sathiba blow amadi khoida piba ngamoidra haina khoidi adu mak still khoidi yam hopeful loijeri ko maram de khoina piga da ubasi intending candidate taret lere sugunu di taret pu leirimni adegi khoi manga leire natraga na khoi mari leire haiba leiri ba singsi dumak wak tauraga magi khoi gi target haigadra dum aina mai pak chaning ba natraga aina amtang election fight tawning ba miyam gi seba tawning ba khoning ba na pakai haina dana khona dana tawi adumoina manga saigi somda piga to ba poti ticket to di kanana manga sigi manungda mari sigi manungda haiba sidi yamna kupna ai watching tawdana magi central gi leadership aduga as well as koi state gi leadership gi magi akuppa magi warol natraga magi recommendation aduga this and that haibagi madugi piraga amuka ani si coordination tawra akanda asi kupna yang kan do okay do di report to the khara adumak moina sige khoi gi grassroots level di center na di yau na di khang pote da marom da hairaga di ruling da natraga power da moina makok thong na lei haije bagi wadani ta sengna aina ka samthong gi khangi ba si pramalamba da delhi gi leader man he khang banga moi kupna adigi khoina uribo ki
ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯜꯂꯤꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯃꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯟꯆꯥꯔꯖ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯏꯟꯆꯥꯔꯖ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨꯅꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯔꯁꯦꯟꯇꯦꯖꯁꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯥꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯣꯑꯣꯔꯗꯤꯅꯦꯇꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯤꯀꯦꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤꯕ ꯈꯣꯠꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯔꯁꯦꯟꯇꯦꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯦꯒꯦꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯤꯜ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯞꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯃꯦꯗꯝ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯔꯤꯡꯀꯨ ꯈꯨꯃꯨꯛꯆꯝꯗ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯦꯗꯤꯇꯔ ꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯇꯥꯏꯝꯁ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯂꯤꯁꯟ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯗ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯄꯥꯔꯠꯅꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯀꯣꯂꯤꯁꯟ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯁꯤ ꯐꯥꯒꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯀꯣꯂꯤꯁꯟ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯗ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔꯗ ꯊꯥꯖꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤ ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ NPPꯒ BJPꯒꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ especially ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯟꯗꯤꯜ ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯜꯗ ꯁꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯥꯎꯠꯐꯤꯠꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯦ ꯊ꯭ꯔꯦꯇꯟ ꯇꯧꯗꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯣꯠꯀ ꯊꯝꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯜꯇꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯄꯨꯂꯔꯤꯇꯤꯁꯦ ꯔꯤꯖꯅꯦꯂꯤꯖꯝ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯀꯟꯁꯦꯞꯁꯤꯗ ꯕꯦꯁ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯃꯦ ECIꯒꯤ ꯔꯤꯀꯣꯔꯠꯇ ꯑꯕꯞ 2000 ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ coalition government natragadi another option leite si akhoi kenogi matamdagi 1998 ki matungdagi di admain laktana UPA NDA na tawdana aduga left front third front am tholakadra kaina koina singnaramba singdu hujikti amuk kenoda keno haibitare anoba ts ama yengningbagi ra natraga awon bagi pot amakhak porpada sina phani khan bagi ra experimental basis oini yengsi haibagi ra India gi keno sina akhoi BJP da akhoi absolute majority mamangi akhoi parliamentary election da pigiba adugi matung tarakpadana muk state singsida akhoi ngasai gi tawrei se peli pende haibadagi BJP gi promises sing adagi peli pende haba famda state ayam bada khara complaint tawnarakpadi crumbling orakpa adai BJP gi lekha tarakpa for example West Bengal gi adagi even Maharashtra gi bawta leigiba thodok sing adagi Delhi da thokiba top state singi warini adu masi myam si na amada thamkarga hujikta haibi gi si coalition government si coalition government da yauminariba political parties sing sina manung da kana chaina badagi akoi miyam na thazarba manga agadra haibudune coalition government ni mipung phudimak na akoi expect tongnariba si mathang da lakaduri si akoi na hujik ayamba khudimak na political analyst khudimak na haibada party ematna absolute majority phangbadi laradana sometimes single majority de bawka neck to neck chatna rakanda akoi gi magic number phangoi haiba wafum sibokta loina hainarga lei masi su akoina oithokpa yabagi adum kano da ground kumdaru bada dum ui aduga hojik yam kana hunaraiba akoi gi NPP amadi BJP ani gi marakta hunaraiba haibadi se leader khara gi maraktani ani sida hunarakpasina maram moraga peoples na coalition government gi kenosi prospect si leroidra masi bukana roidra haina khalakani ka haiba wafum dudi madudi akhoi gi ngaki political kenoma khak sagat pani aduga matungda coalition government lakani haisima su adum sudusina legani aduga amana aina haijani sina ngasai gi haibiriba NPP ga kenona budi medano budi phajana haibigre NPP ga BJP ga sibu matung chapminna gidra aina haibiyaba yam aina masidi am laina khumjaba yaba poram khaktadi kamai tawgeda in politics everything is fair never ko impossible to kudakte ga thoeba for example akhoi matam amagi samada party na luchingba akhoi government ama Manipur da leigibu matam do adurei da sumaina overnight the change to give leadership ni overnight the coalition form to give ni hunaraga leinaramba mayam du chalo punjan give ne hoi chumi kanona akhoi gi NPP se yam chai BJP gi spokesperson na moina hairi sing du su magi ground da haibani aduga
कनोगिसु बीजेपी की लीडर्स सिन सैको एनपीपी नसु मोइगा चैलेंजर से बीजेपी वइनी ने यापकन है मसी करिगी वरी इनो एनपीपी की पॉपुलैरिटी से हंदक से याम हेंगल है एनपीपी की पॉपुलैरिटी सिदा से मोइ 40 सीट थागत पंगमे अदुगा मोइ सी रियल अखोगी कनो हाइता रिएजेंट हाइतारे एक्सपेक्टर होइबा अदुगम पॉलिटिकल पार्टी हैबदी नेक्स्ट गवर्नमेंट द लाकदुरिबा गवर्नमेंट सिदा मखोइना अखोगी लिन तौब जगह हेक्ट गवर्नमेंट से फॉर्म तौब याबगी मोइद मदुगी पावर दो मोइ फजना सासिनबा हाइसिमदी मोइ मरी खतंग काबदा सिनगिब पोतना एग्जांपल ओरगा लैबनिना एनपीसीपी से याम सीरियसली लौनरे एमयाम सिना अदो भोट चैनबा से दुम चैने अदुगा अमना याम नुगाइबा अमना खुदिमंगना चैनदे खुदिमंगना चैनदे आइना हुजिबोक ताजबदा कनोगी अखोगी श्री विश्वजित कनोने मासी नेशनल एजुकेटिव कमिटी की मासी मेंबर ने अदुगा सिगी स्टेट सिगिना अखोगी श्री बीरेन की गवर्नमेंट सिबु कायदनबा मथंगसु मु काननबा कन्न होनरिबा अदुगुम लीडर अमने मागी पर्सनल इंटरव्यू अम खक्ता पर्सनल नते मयाम मांगदा माना हाइबा मतमदा बीजेपी की दी कॉलेजन धर्म हाइबसे सुंकाय काहेलो हाइबा मा वप्ता अमा हाइरि अदुना ताकपदी ngसाइगी अदुगा अमान अमसु हाइ कॉलेजन गवर्नमेंट की मरक्ता लैबदा पार्टी अमगा की मोट खेनदना खना चैनबा थोकपा हाइसे अदुम थोकनी पार्टी अमगी मरक्ता खना चैनबदी लाइथोक्रदना पार्टी अमगी मनुंग लैरिबा एमएलए सिंगी मनुंग दबौता याम हेक्ता खना चैनबा हुन्नबा लाउनबसी याम यावे मसिदी पॉलिटिक्स ने अदुबो मसी हाय हायदना बीजेपी ना अखोगी मोइना एक्सपेक्ट तौरिसी 40+ हाइना दुम एक्सपेक्ट तौई अदुबो अखोइना मुक थाजबददी मदु यौरोय हबसिदी याम कना अखोइ थाजै इवन मैजिक नंबर बो यौरोय हबसि थाजै कॉलेजन दुगी मतेंग लाकदोरिबनिना मसिगी पोचिदा यामना मेन प्लेयर ओइगदबसे अखोइना हामा खलंबदा एनपीपी ओइगनी अदुगा अतोपदुदी अखोगी क्या कना लाकदब मानदेना खलंबदु ओपनली अखोइदी एनडीए बीजेपी के चमिनगनी हाइबा पॉलिटिकल पार्टी अमा अखोइदी मोइगा चमिनरगा लई अदुम चमिनगनी हाइबा जेडीयू हाइबा पार्टी अमा थोलागा जेडीयू सिदा अयामना अखोगी सम विनेबल कैंडिडेट हाइबा ताइ कागनी हाइबजबदी नतेको सम हेक्टर कनो प्रोमिनेंट फिगर खरा मखोइदा संगिबसिना मरो अरगा कनो से अखोगी पॉलिटिकल पार्टी अनि एमसे मोइ अखोगी फैक्टर अमा ओरकनबा गवर्नमेंट से फॉर्म तौबा फैक्टर अमा ओरकनबा सेमकपसिदा मसिगी पोट मैम सिबु अखोगी कनो तौबा ngamnaba अखोगी मोइ अनि सिबु नमथबा ngamnaba नत्रगा बीजेपी की दी मोइ मैम से काहोबा मसिंग याम काबा मोइगी नंबर मोइना एक्सपेक्ट तौरिबा नंबर काबा हाइबसिमसु मथौनी एनपीपी गिसु मखोइना यारिगै याम का तारगदी से मोइ बौता आइदि खलमगदराइना खल्ली अतोपा पार्टी सिंग पुल्लगा अखोइना लीड तौबा गवर्नमेंट सिंग वे काइना कंप्रोमाइज बक तौरकदराइना खल्लेबा अदुगा हुजिक लाउनरिबसिदी इलेक्शन ममांगी लाउनदबा याददना लाउनबने फॉर एग्जांपल एक हाइजगे अखोगी बाय इलेक्शन अमा तौखिबने कनोदा वांगोइदा किन कंटेंडर ओइनगिबसी कनागोइगेदा एनपीपी का बीजेपी का ओइगे अदुदा लाउनबसी अगात फंगना लाउने अखोइना एक्सपेक्ट तौबदा मदुगी इलेक्शन दो हेक लोइबगा एनपीपी से कनोदगी तोगाना हायरकदौ मानबगी पोट अमख यावना लाउनगिहेबा अदो यामगपमना एनपीपी तोखिदे अदुम गवर्नमेंट की पार्टनर होइना अदुम लैगी अदुगा अदुम चमिनगिहेबा मसिदी इलेक्शन की ममांगी प्रोपोगंडा सिदा मागी केनोसिंग दो पॉलिटिकल पार्टी सिंग दो कंखनबो होनबनी प्री पोल अलायंस की वाफम थमुरगदी ngसाइगी पोतुदा मोइने एक्सपेक्ट तौरिदो एक्सपेक्टेशन बियॉन्ड एक्सपेक्टेशन अखोइदी सोइदना कागनी याम का हेना थाजब लैबदगी थमकपनी अदो मखोइगिदी कोलिजन जी लैरगा मोइना लीड तबो गवर्नमेंट अमा लैगनीना अदुगी वाखलोन अमा सुसु लैबगिनी वेरएस कांग्रेस की दी कमाई तौगेदा सोइदना बीजेपी लीड गवर्नमेंट से अखोइ लैहनदबा हाइबगी एजेंडा अमा लैगे एजेंडा सिना मरम ओरकांदा मणिपुर सेक्युलर प्रोग्रेसिव फ्रंट सेक्युलर मणिपुर प्रोग्रेसिव सेक्युलर अलायंस से नम लैरेदना को सीधा लेफ्ट पार्टी की मोइ तरुक यावरेबने अदुगा मोइ सीपीआई कैंडिडेट अनिसु थादोरेने सिदैसिदा मोइना थादोरगसु कारोय खन मफमने अदुगा अमना सिदैसिदसु अमुक येंगोबा मोइना अदु थारागसु फ्रेंडली कंटेस्ट है नमुक तौ यावरिने कक्चिंग अदो इलेक्शन दबु फ्रेंडली कंटेस्ट से करिनो से कोई भाप ता खितंग वाले फुटबॉल मैच तोरगदी
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯂꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯃꯦꯠꯆꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯗꯗꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯂꯤ ꯀꯟꯇꯦꯁ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯕꯗ ꯐꯥꯔꯁ ꯄꯣꯁꯤꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯦꯗꯚꯥꯟꯇꯦꯖ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯤꯐꯦꯛ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯃꯒ ꯍꯨꯟꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ BJP ꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ NPP ꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯝꯇꯥꯏꯝꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯣꯂꯣꯖꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏꯕ ꯃꯦꯅꯤꯐꯦꯁꯇꯣꯗꯨꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯤꯐꯥꯎꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯈꯟꯅꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯄꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯏꯚꯟ NPPꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏꯕ JDUꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯜꯃꯣꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯨꯝꯕꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯗꯤꯁꯀꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚꯤꯖꯟꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯋꯥꯁꯛꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯏꯁꯨ ꯕꯦꯁꯤꯗ ꯆꯠꯇꯕꯤꯗ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯛꯁ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒ ꯅꯛꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯔꯥꯠꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯔꯤꯡꯀꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯂꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯐꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯦꯗꯥꯝꯗꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯪꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ BJPꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯐꯣꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯤꯅꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯤ BJPꯒꯤꯅ ꯔꯨꯂꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯂꯛꯇꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯚꯤꯖꯟ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟꯗ 10 ꯄꯣꯏꯟ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯂꯥꯕꯣꯔꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯊꯪ ꯌꯥꯝ 10 ꯄꯣꯏꯟꯃꯛ ꯂꯣꯏ ꯇꯁꯇꯤ ꯇꯧꯋꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯇꯁ ꯇꯧꯗꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ continuous ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯄꯟꯕꯤꯈꯤ ꯍꯦꯜꯊ ꯁꯦꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯗꯤ ꯇꯧꯋꯦ ꯇꯁꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯦꯔꯦꯁ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯨꯜꯐꯤꯜ ꯇꯧꯗꯦꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯁ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗꯩꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯖꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯥꯏꯚꯔꯠ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯤꯄꯜꯁꯀꯤ ꯃꯥꯏꯟꯁꯦꯠꯁꯦ ꯗꯥꯏꯚꯔꯠ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ ꯐꯣꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯣꯡꯅꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥꯁꯦ ꯏꯟꯀ꯭ꯂꯨꯁꯤቭ ꯗꯤꯕꯂꯞꯃꯦꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯣꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯅꯣꯠ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ as a ruling party should have been more responsible ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯨ ꯊꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ruling party ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤ ꯄꯣꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁꯦꯁꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯌꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯅꯤꯐꯦꯁꯇꯣꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯏꯟ ꯑꯣꯐ ꯃꯦꯅꯤꯐꯦꯁꯇꯣꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯂꯧꯈꯠꯄꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯤꯅꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯅꯤꯐꯦꯁꯇꯣꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯏꯟꯗꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯤꯒꯦꯜ ꯕꯥꯏꯟꯗꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯥꯏ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯅ ꯂꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯒꯦꯜ ꯕꯥꯏꯟꯗꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯁꯀꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯤꯁꯦꯁꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯨꯜꯐꯤꯜ ꯇꯧꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯩꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯗꯕꯒꯤ ꯆꯥꯟꯁꯁꯨ ꯄꯤꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯂꯤꯁꯟ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯇꯣꯛꯑꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯖꯔꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯛꯇꯦꯁꯟ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯅꯣ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯐꯤꯛ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟ ꯃꯊꯪ ꯁꯦꯝꯃꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯀꯣꯂꯤꯁꯟ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯦꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯈꯤꯒꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯍꯪꯖꯈꯤꯕꯅꯦ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯦꯁꯄꯦꯁꯤꯌꯦꯜꯂꯤ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯥꯎꯠꯐꯤꯠꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯤꯍꯟꯕꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯂꯤꯒꯦꯁꯟꯁꯦ NPPꯒ BJPꯒꯤꯁꯦ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯗ ꯔꯦꯂꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤ ꯔꯦꯂꯤꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ NSCN GPRNꯒꯤ ꯀꯤꯂꯣꯟꯁꯔꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯋꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯐꯦꯌꯔꯁ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯏꯟꯆꯥꯔꯖ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯖꯣꯅꯤ ꯂꯝꯀꯥꯡꯅ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯋꯦꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ
BJP da natra vote hada da ba yaroi haina adukumba ama ki helakpada miyamna protest rally ama chatling asi moina we support NPF haibo khalau kaya ga loina na mai sakhiba gi si ju leire adagi amka NPP gi candidate su threaten da we haiba gi aduma allegation amus leire aduna Chandil district Chandil assembly constituency da maru oina kano BJP zina kano si outfits under suspension of operation or proscribed outfits singa kitang khut paina raga satpagi mami tari base swise da ozana kay happening bage yam chume akhoi NPP na masigi matang da akhoi ECI da complaint tawkre madugi matung da sengdorok pa warol khara so ai pajakre haibadi moina complaint tawriba su da lei haiba organization na sengdorok pa da sumaina hai moi haibase akhoi yawba leite adubu pandemic ki leibasida akhoi kun kun da chang chok changsin tawba matamda akhoi kun kun gi mi singduna thingdok thingjin khara tawbudu da akhoi da allegation charge tawbani haibagi wafam su dum palli aduna masidi akhoi gi kenone yawromoi hainingai di leite ko yawromoi hainingai di leite haibai maramdi sahi lisang sinna panthorokpa election singsida akhoi gi su natraga ceasefire gi potse lakpu matamdagi ceasefire lakpu matamda ahambada election boycott tawribani NSNIM na ko aduga singi district singida pura boycott tawdana leirambadagi election moigi miyamta yaroktabadagi election haisina people's mandate haisina any decision of the community or organization do lepkadabunina madu ngamaktabadagi assembly the mandate pangnabani NPF form tawraimneba NPF si form tawrakana NPF sina so pukatpada ngamaktabagi pot ama lakpagi mami su tarine hujikse NPF sina amuk ngamaktaramnina moina pamba candidate sing do khalla kan da thai habagi hoi subject to correction ko masigi pochimadi direct moina dil to it na tera tawde adudi ai imin khoi da sie chang makki lejadabanina adubu moigi every moigi agenda kudimakta NSN I am not tan demand singa karganang na satpanina moi khara nang narangani habisi madi dum khange adubu makoigi area sima handa kisida yawda du maina tawe ko aduga su da lari sing si sinna bai se masi yam toy haine mamangi election sing da su Congress na paling da su Congress ki matamda moina su da leiba sing du sinna bagi pot si adum kan tawe aduga som da su sinna moi hainingai su leite adu tasengna sinna ribara natragana leiriba singduna magi advantage phangnana ba honabada ai khoidi BJP gi damakta nataga ruling gi damakta khoi si tawgibani haibadu utlakanda moigi khudongcha phangnana ba moi masagi maranai oina tawjaribra haiba wafumduna ani dumadi khoi tongkhaina thamba ma changi adumakpu masigi area sida moigi hands di yawe habasidi dum hands nate yawba nataba hoi UG gi hands di baraba yawe singdadi UG gi hands yawe kanana sinbano kaidawai yawrino haibagi keno dune ina hajarina masi tawrome haidana government na yenga lebidi chumdum noyego government gi administration leribani ECI gi hujikti hujik lerisi akhoi caretaker government gi mong ni dana ko aduga ECI na masigi matang sida akhoi yam kanna keno si lokut keno si initiative si lokut pidana mangkhang moina hariba akhoi gi moina demand tawriba akhoi su kemdagi hendon da kodon da hendon phana am harusi adia da bani adubu yariga maximum security force deploy tawdana maximum number of akhoi precautionary measures sing si lokutana keno sing sigi free and fair poll ina ngarang na handala amba ECI gi keno sing du members sing du wasa amba tawgani haramba do adu mai pa hanaba khoi sumba violence ki thabak sumba si yam section na yengba matam oi adu if in case makhoi gi marakta karigumba hariba charge sing sida evidence oina proof tawba ngamba yorogadi su tawri khudak ta lepaga moi khudimak jail labok thamjangada government sina adu da government gi credibility do nasai hariba pot to madu mangba do handarakani na ayat maina thamjage thank you Rinku matang aswaida akhoi gi discussion asigi ahan bar round na solution jare aduna akhoi gi makha tarakpada BJP NPP Past Alliance Future Alliance si matang da amuhan na khangmina kishi Mama Singi Oiba, Nungaiba Pause, Tuna Lumhanba, Amadi Saitagilik, or Hanbagi Awabadagi Koknanaba, Try Tobu, Anova, Mami Poco Pen, Box and a crisscross shit Oibana, Urin Botuna, Amadi, Hanjin of Sinduna Puntarani Toyona Hanba Diaperni, Heidi Diaperasi, Japanese company Unit Charm product ni, Asia's #1 baby diaper brand, Indiagi baby diaper market Tacha Manipur, Occupy Tauriba, Mami Poco Pen. Pens leakage gives you good sleep. Mami Poco Pens.
our freshly baked products. All our products contain honey. Kohi, taste the heart of Manipur. Notice ahan ba oina RBI na regulate toba amasung Ministry of Finance, Department of Financial Services, Government of India na Secy 2002 gi makada financial institution ama oina sakhangkraba Pradhan Mantri Awas Yojana Housing for All mission gi makada subsidized home loan pibada mangjil thariba Panthoibi Housing Finance Company Limited amadi masigi sister company singi Guwahati yauna branch tarahumdoi hangdokchare chahi 13 ki khongchata lakraba Panthoibi Housing Finance Company Limited tagi miyamna financial facilities sing lowiranaba ningsingjari Panthoibi Housing Finance Company Limited and its sisters companies Uripok Taurambam Laikai. This program is powered by Mayol app. Break ki matungda amka hana ta nokchari break ki matunga side hang NPP da lakcharagi hojik Chandel district ki wafam ase amukha na continuation chacharak pada hojik ki Chandel district ta kano BJP ki candidate sing na hojik ki UKLF ki member sing sinna duna NPP ki candidate Lunko Pau Haukipta aki tuzungba amen threaten towa adukumbagi pau leikre adugi matungda ngasi makha tarakpada hojik BJP Chandel district ki president SK Angselna singdorakpaji hojiki BJP na suda laiba kuki lalholup sing sina duna election thangna ba honare haina NPP na maral siragli si yumfam yaude haina singdorakli sida kari habining bage National People's Party gi oinadi ekhoi gi complaint of ECI da agre adugi matungda security arrangement se review to nana vai wakanda central paramilitary force ke DGP ma koi tharakhiba male adu main taro hadi ground reality ke no adagi tongan ba IV ge am intelligence agency singi oiba high level adagi Assam rifle ki DG yauna security koi review to bagi wafam na chingba sing ECI na thajaba pirak pai khoi da dumak lei ana high river sing sumna ge Chandel khak natana Churachandpur district so assembly segment kharada koi gi suda leiba kuki militants kharana haibade koi gi candidate sing the threaten toba adagi pressurized toba workers sing the threaten toba pressurized toba na chingba sing se koi chaliba tha sigi February gi tarik nipan da press release sama toraga adi ECI de complaint torabagi matung da press release तौरब मतुंग द हाइरिबा प्रेस रिलीज नेशनल अखोगी प्रिंट अमदे इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया सिंग द पब्लिश तौखरबने आना अखोइना हाइजरे होय हाइदे सेंगदोरे इबो वफम दुबोदी दैट्स हाइदे अखोइ अदुमा अखोइगी मकैदगी कमेंट केमदा तोंगाइ लिते तौबतबो नेशनल पीपल्स पार्टी की ओइनादि अखोइना पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी अमगी दमकता कैंपेन तौरे हाइबसे अखोइना ECI दा हाइदे सुदा लेरिबा मकैजे डिजिग्नेटेड केमता confined to Tamaga Makoi the period of Kusukulai Makis Sakana, Lautuaga, I Makoi Makis Yohunda target the free and the fair election. We can otherwise not target Biles Makai like a threat over Biles the Changbayaro campaign to Bayaro having a chingussing say, and if Fong the Kanga of Adumla of Makani. Anna, like Quago in the free and the fair election, we can say, I the Prazana Yaba Mido or the Magot Kazakson. Prazana Yada with the Nampuda, gun point, the gun culture, the muscle powered. Intimidation the pressure tactics the vote karpo the adu the prajagi ekhoi representative oifam thokte haibudune have the free and the fair election oinana adult franchise ke ekhoi free and the fair ekhoi ke tare franchise principle ngak nanava election commission of India ge makha every machinery government machinery puna makse jekti ECI ge makha da never ladies and ekhoi ge complaint of the ECI de to ECI na madu ge measure chapsana lokalakani abase ekhoi ge thajabani amadi makata na sugumba tawriba makai se koi athuba da ECI gi yeng singhaningi ai wafam sine na thamjagado adagi ama isu bo hangda oza kano Noorul Hassan da laksaning basi hojiki pre poll alliance form ta udre the post poll alliance jo hojik BJP gi maikai degi NPP ga BJP ga post poll alliance ta basi kaya thajade hana phongbi rakli adu NPP gi maikai degi di kari habining bagi koi pre-poll alliance the atopa state makai da pangthokhiba mikhal sing da so pre-poll alliance ampu tokhide pre-poll alliance Manipur gi 2017
2017 की 11th Manipur Legislative Assembly election da so adumak NPP se hoi yamna chetna hojik leiriba organize hoina leiriba handa aikoina mirep nifuma thoi thadokpa ngamiba sumtongna oiramde haibdi hojik leiriba film se oiramde tawatabu matamdu da so ikoi pre-poll alliance tawkhide aduga handak so ikoi pre-poll alliance tawro have national ikoi national president loina state ke senior leaders ma kaina हौरपदगी होना डे 1 दगी होना इखोय दम हायर लाई अदुमक नै खोयना सतरिबा अदुगा पोस्टपोल अलायंस के मतंग सिमदी इलेक्शन की रिजल्ट लाब मतुंग द डेफिनेटली उजिक लैरिबा पॉलिटिकल वोट अबदि मणिपुर द लैरिबा पॉलिटिकल वोट से द अल्टरनेटिव पॉलिटिकल पार्टी मा हायबदे इखोय इंडियन नेशनल कांग्रेस के शासन से उखरे बीजेपी ने लिट तब शासन से उखरे तब एनपीपी ने लिट तब सरकार अमदि उद्रिया समसोयना मणिपुर के प्रजा मखैना एनपीपी ना मसिंग ख्वाइदगी हेन कारगा इखोयना लिट तब सरकार अमा लैगनी हायबसे इखोय के चपचाबा थाजजबने अमदि पोस्टपोल अलायंस के मतंग से दे इखोय लाइक माइंडेड पॉलिटिकल पार्टी सिंगा इखोय मिखल लोरा मतुंग द कारकदर इखोय के लेजिस्लेचर सिंग अमदि सीनियर लीडर्स लोइना नेशनल प्रेसिडेंट यावरगा इखोयगे लेगदोबा इखोयगे गाइडिंग प्रिंसिपल ओइगदो इखोयना कंप्रोमाइज सुम तौ तौरोइदोबा पॉइंट अहुम खक ले अहानबदा इखोय कॉमन मिनिमम प्रोग्राम कैबिनेट कोऑर्डिनेशन कमिटी लोइना इखोयना एक्शन डॉक्यूमेंट पीपल एक्शन डॉक्यूमेंट 2022 द यावरिबा आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर एक्ट मणिपुर दगे रिफिल तौना इखोयगे डिनोटिफाई तौरगा आइदे 7 असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी दगी डिनोटिफाई तौरगा रिफिल तौखरिबा सुम तौना रिमेनिंग असेंबली सेगमेंट सिंग दगी सो डिनोटिफाई तौरगा इखोय हाइबदि रिफिल तौबा लोइना इथनिक कम्युनिटी सिंग येलहौ फुरुपसा सिंगी इंटरेस्ट सिंग हाइबदि अमना अमगी इंटरेस्ट ngakna हाइबदि अमना अमगी इंटरेस्ट ता यंगसन्नबा नताव इखोयदा ट्रस्ट डिफिजिट अम लेरिबा से लैतनबगी दमकता ट्रस्ट डिफिजिट लैतनबा पब्लिक गुडविल लैननबा अमदि ट्रस्ट बिलफ तो याननबा इथनिक कम्युनिटीज लोइनम की इंटरेस्ट प्रोटेक्ट तो इंडिजिनियस पीपल्स आइडेंटिटी प्रोटेक्ट तो लोइना इखोयना इकोनॉमिक पॉलिसी यूथ पॉलिसी एज वेल एज इखोयना हाइजखिबा हायर एजुकेशन द कंप्लीट रिफॉर्मेशन अमा हाइरिबा सिंगसिना गाइडिंग प्रिंसिपल ओइरगा हाइरिबा वफा इखोय पॉइंट अहुमजे मसिना इखोयगी गाइडिंग प्रिंसिपल ओइरगा ऑब्जेक्टिव ओइरगा पोस्टपोल अलायंस इखोय अदमक तौरकने whether it be BJP or Congress or any party any like minded political party हाइरिबा पॉइंट से या तारगदी exactly तबतबो इखोयना काउडाउन तौरगा प्रेशर दा हाइबदि केतारे ब्लेम तौरगा हाइबदि यामना इखोयगे केतारे यामना नोनजना सतपदुमक्ति नेशनल पीपल्स पार्टी न ngasi bo satsu secretary satsu chalo इखोयना लोक सभा दा इखोयगे प्री पोल अलायंस तौखिदे NPP ने any political party ga even coalition government दा लेमिनरगा सो BJP होइगेरा नत्रगा NPF होइगेरा नत्रगना तृणमूल कांग्रेस को होइगेरा नत्रगना LJP के होइगेरा इखोय अमा फोबो इखोय coalition प्री पोल अलायंस तौखिदे आना इखोयना एज ए इंडिपेंडेंट नेशनल पॉलिटिकल पार्टी अमोइना इखोयना अपाम कैंडिडेट अम इंडोर्स तो वैसे इखोयगे राइट ना सिगे राइट से कनागुंबा अम फोबना इखोयदगी एब्रोगेट तो बिया दे ngam दे अदगी तफुम जु थोकते अदगी अनि सुबा मना इखोयना सरकार से लागा होय इमुंग मनुंग द खना सैनदबा थोकतबा सुनते अदमक थोकनरिबा ngakतने तौबतबा इखोयना एट वन पॉइंट ऑफ टाइम मणिपुर की प्रजा मखैगे वखन खलगा इखोय कोalition गवर्नमेंट से दगे इखोय विड्रॉ तौरुई तौबतबो नेदागी मखादा अमुक्का इखोयगे नेशनल लीडर्स मखै बोथ BJP एज वेल एज इखोयगे NPP की स्टेट के सीनियर लीडर्स मखै अमदी इखोयगे नेशनल प्रेसिडेंट मखै फमिनरगा अमका हलखिबने अदुगा इखोयना कमिटमेंट तौखेबा ताम लोइद्रिफो इखोय चटमिनगनी हाइबा प्रिंसिपल इखोयगे अदुदा ngaga इखोय ngasi फोबा अदुमक चलगा लाकपने तौबतबो इखोयना हंदकी मिखल से इखोयना टिकट लाउथोक्त्रिङैगे ममांग द इखोय पीपल्स एक्शन डॉक्यूमेंट 2022 से हाना पब्लिश तो टिकट लौथोक्त्रिङैद कोइसे फेस अहुम थोंना टिकट लौथोकफने अहानबा फेस ति लौथोखरबा मतुंग अनते फर्स्ट फेस लौथोक्त्रिङैद इखोय मैनिफेस्टो हाना मरमदे इखोय इशू द बेस तौरगा नेगेटिव कैंपेनिंग तौदबे इखोय नेगेटिव नेरेटिव सु सेम केबल लेते प्रोपेगेंडा तौकेबसु लेते नत्रगना इखोयना अददा पेसिमिस्ट ओइना इखोय कैंपेन हौरखेबसु लेते इखोय डे 1 दगे इखोय नाइजर रखेबसे इशू द बेस तौर इखोय बोट खोम हौरखेबने इलेक्शन कैंपेन से तौबतबो मरक्ता तोंगान पॉलिटिकल पार्टी इखोय कोले इवन अलायंस पार्टनर ओइरिबा पालिबा सरकार से अलायंस पार्टनर ओइरिबा BJP याउना अतोतबो पॉलिटिकल पार्टी मखैना इखोय ngahak लेते इखोय सुम बोल से थोमजल्ले अदु
हंजन अखोई द काउंटर तौरामिन अखोई क्लेरिफिकेशन हम दे पिफम तो एना पब्लिक डोमेन द क्लेरिफिकेशन पी दब तारगा दे प्रजा ना खन के दोरसे अतोपन हायरिंग भई चुम्मब्रने ना चटके याबगे फिवम लाखपदगी अखोइना असेंगबा अचुंगबा पोतो अखोई पब्लिक डोमेन द थमकपना फाइनेंशियल मैटर दा हंजन ब्लेम तौर को यावखेबा फाइनेंशियल अखोई के दौद्रिसे अखोई डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर ओरिसे एनपीपी गे ने मांग मसाना कंट्रोल तोबा ngam फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट तौबदे अदुदा तौबतबो प्रजा मखैन हुजिकति खंगे करोड़ अनी दगी करोड़ अनी फौबगी सिना डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर फाइनेंस ना कंट्रोल तो हुआ करोड़ अनी की मथक सिना चीफ मिनिस्टर ना डायरेक्ट कंट्रोल तो हुआ से रिटर्न कई लेबना कोई अदुना हाई रिपोर्ट से फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट से कदा वैदे तो इवन हाई पोतो अदुदा अदुम क्लियर होइरम तो बतो अखोई पखुम पिरम दे हौरक पकांदा अदुबो हंजन बोल से थोमजल अबनिना अखोई जो क्लियरिफिकेशन पीदब यादब तांकक अमखक लाखपदगी क्लियरिफिकेशन पीब हौरकपनि तो बतो ngasi so अखोई नेगेटिव कैंपेनिंग तौदे तौसु तौरोय political party ama foba ikoi target tausu tauroi to bota bai khoina haizarebe issue makhaise si address taujage amuktang di tanja pibi alternative political party ama oinan NPP bo praja makhaina thajaba thambirage NPP na lead tauba sarkar stable oiba sarkar ama Manipur da thamaga lakadoba chahi manga se state ke revenue 7% dagi at least 9% fobu improve taunana ma ikoina thamiba vision makhaise practically ikoi thabak taunana ba govern taunana ba good governance puraknana ba ikoi da tanja ama pibi haiba issue the base toroga ikoi campaign toroga ngasi fobo chachari amade postpol alliance ke matang simadi amuka so hannaina loijalakpada haijaning badi like minded political party makhaiga mafam matam amadi circumstances ke matung ina ikoi decision logani aibo pham se sumna thamje Thank you so much Oja mathang de madam da lak sake madam hojiki BJP na NPP da bol je hanjan thomlakli habegi wafam mathamli loina na NPP na li tawbo lengak si amuktang di yengminasi habegi appeal su lakli madam kari habi ningbagi body kaisu kai data sadugi matungi na wak tong nari ngakta ni ada hoki besi kanam tang haijege ko hoki besi mari di karan mi che degi minister oina ni ko phajagraba ideology phajagraba policy program wakhalon miyam gi damakta thambiri badugumba NPP gi party da cabinet minister oina let pau how keep si thadore ini haba party si hundo amni ne haba party si hundo amaga BJP da changa ibane haba ko kari gino aduk phajaba ideology aduk phajaba miyam gi khanba BJP gumba sunati haibire hujik se ko adu oragadi adu nungai ba du gi na khunba du wakhalon phaba nungsi jana ba adu gi marumda cabinet si oina nungai na phamen phamaga lairiba मियोय अमना कैंडिडेट अमना और मिनिस्टर अमना हुंदो अमगा BJP की सागैदा मासी रिकॉग्निशन जे तौररी है बको सिदेगी सुम अखोइगी अदुम खनब खतंग असेसमेंट तौबा याय पारे अदुसु मागी सुविधा येंगा तौबनी हैना कोई लौरसी अमरोमदा अदिगी नाकल अमदा मु खतंग कोइना पंजेबा याबसी कांग्रेस की हुजिकी अखोइगी अखोइ प्रोग्रेसिव Secular Alliance Manipur Progressive Secular Alliance Manipur Progressive Secular Alliance haibako achi haibirakani NPP na ngasi hairiba sumaina Congress su yamna sangna matam yam phaba leibaki tawbiramba luchingba kaya leiba miyamgi adegi chaukat thaurangi lambi thong yam tawrongre ko yam tawrongre aduga hojisi BJP si target tauraga BJP defeat tauna bahona bada akoigi left party CPI left party and left out parties other ko left party and the left out hudo aga leiraba sannadraba party mayam si mukhom le hairaga asida progressive secular alliance haidana BJP si defeat tauna banena lai we welcome it yam phaje phatre noi phataba du aikoi na mu noi bu defeat tawraga aikoi amu hanjan na power da leki hai ba tani NPP power da lak ke hai bani loina maksi lengak sason da lak ke hai bani ado koi na hojik si sai ki koi gina chandil gi ama sum panna ba do chandil gi si da yam sathi ba example khara leire madu ECI da ba report to bi ba copy ba yam chommi haidi election se khoina free and fair kaino da lakna si na dum launa dum
कोई की लालहूबनी खंगदी अतोप ऑर्गेनाइजेशन अदुगा यामना पावरफुल ओइबा फोर्सेस लेबा लेतबा सुमत यावद्रे तमदसु दुमक लई चिंगदसु दुमक लई अदुना मसीगी पोती मागी अंगंबा अदुगा कनानाबु इलेक्शन की मैनिफेस्टो द यावरी बदु फुलफिल तौरगा चटखिबा is there any party I challenge any party kana leiri ke haba manifesto da highlight tawriba mayam do congress su sahi manga plus 15 years se masi congress su leiramni beneba nan gi first time gi manga asida yauda badu loida badu second time du da continue tawrakadori ni hai amuk second time gi dumu loida baduna amuk third time da loidoi ni hai sumaina manifesto ka gyan ta po de voter mayam sidi loken jakhare adu de khoi adom dum chalo si chau budu chat khare ticket pirak tre ye as phate da moi do chala si amuk adom da hai dre sumai taw dong da voter di du yam kup na ka nei na ba mi di pagyam yam ba nati adu ne ngasai gi hoi manifesto thengna lakpa party ki simati khoisu wang hangjari machi matam chana tawi bana chumgani miam ge interest ta manipur ki voters singi praja singi interest ta matam jana phongbiu aduga miam da madu sin thongna pajana bagi nainana bagi tanjachi lawan biu sidi khoisu to manung da khoina jum hangjeba po ni khoina pamjeba po ni adula nga sai gi khoi gi manifesto da natraga NPP na khoi di achum badung hak ta changni hai si achum bang hak chat pane ba Communist Party of India hai ri si chuman da na ngasi karai da no khoi na kari gu matam da aduk phajaba dol amana aduk yamna kano tawba amana miyam gi seba tawni hai ba si discussion hour da natraga platform amma da natraga table amma da kan lauba akhoi gi magi shason tawriba adugi opposite kanoda oppose tawraga lauba khongba adu hangna yaro heba magi ground level da adudi turien teng bro hanga pa yari heba patching kaino mayam si umang wamang mayam si gi potential mayam si di CPI di tawdra bro NPP di karige adugi potential mayam si exhaust tawdri bano uji election da manifesto da hairaga phongdora aga adugi poto khoi di tawjagani haibana amani tawribana amani tawkhrabana amani tawkhraba ma laigani adegi tawriba ma su laigani tawjagani haibadi tawjagani di yam haiba ya gane ba soidra ya gane ba maram asina hoi akhoi gi sahi manga gi sida Bharatiya Janata Party gi kitang laibak thiba hai tare pandemic ki pochu even third wave how lady sini aduna masida khoina nanghauta ba khara laini adi machit makai oina tawgi ba khara laini asai bungona so haibi gibdo sokta badi amta yaudi tourism sector so ibani umang wamang sector so ibani sokta amta yaudi education sector so ibani ko adegi health sector chawna so ibani tawram da banati tawri bani law and order gi potche masigi matang da Bharatiya Janata Party gi akhoi gi manglam chat ki chehi tara manga gi sason duga yengna ba matam da di ngasi ge khoi gi Bharatiya Janata Party ki matam sigi di ning teina shanti raksha da thamam me hai besimadi ai kan haijagani masimadi kan haigani tapna hairo kan haijagani aina masi tawramini adegi akhoi karem na badong na tawba ka su he yauna ri karma hain tawge da go to village adegi go to hills khoi gi school gi excursion chat padong na kari gi tawri no mi gi block level da leiri ba mayam adugi pradhan hairo natraga adugi member hairo moi bu khopadum tawhollaga loire STO hairo adigi DCR moi tawjaga do potu kari gi aduda khoi na mchang hina adu kaina karem na basu yam yaunari ba ko punamagtu khoina chejaba tawsi haibagi damakta yega ibane ba sumba policy mayam chi pukhallaga scheme mayam chi pukhallaga anda chi yega ineba adu tachina people do the hangbiro ba agi mafam dugi go to village gi maduda bhenu oriba mafam dugi praja singda noibu chief minister ka laktana unagi ba tawriba wari watai pen da baka tawbudu sauning bro ena amta hangbiyo ba adu excursion lakpoina khumang priyeng cheba aduna masidi khoina hoi saigi khoina hunaba amana ngang ba amana chaina ba isibudi election gi masidi general kanoni matama congress
communist ani si on thong ni heta khana khara ba po la mani aki bani ani si thengna ba su ya da ba po ni ngasi na mu sai hai bu momentum ta di change ta taw Okay. leiba ki interest ni mo intawri so apa ba po ni leiba ki interest ni leiba kandorim ni hairim ni aduna ni alliance ma ka lai po che aduna NPP na nga sai sida NPP nga sai gi mayam si congress su yenge Bharatiya Janata Party su yenge ipen pendre ipa phajana tawde ekhoina tawning baga khenare aduna angtang ekhoida NPP da amtang sasola si tawhange natraga khoiga like minded party siga khoi punjage haiba wakhalon su aphaba potni leibaki ni adu tawbadabu luri badi ngamoi dori badoni Yam noiser, Madam. Thanks for the tension again. Madam, I say all the best to NPP, but BJP will win. I bet see Thambire do. Matam se punori loch lagle oza. Akoina ngasi discussion se aduna oza Rinku da laksage. Ozake as a concluding remark akoina party ani makki points ta kare. NPP na zuhairi. Akoi NPP na lead over government ama form to han biu. Dagi BJP ki maikai digi hairi. Yes, that's a very good vision, but you will not win. BJP will win the election. Ado azakari haibini bage. Yam masidi adum hongna binida. Political parties sing na digi pangan kankhala iba sing na say for example NPP gumbana makoi na moi government same ni kaina mang isi mang dadi kama hingdu vote card di lepi sing chu vote card wenam te lepadi nati do. BJP ki su moi continuation tawni asi am phajo poram adu one thing aina sida si forum sida kano tawni bisi Kuki abspa se kuiraba pot am kaksida. Handak political party anina Congress amadi NPP na. Phajana masi lauthokani even language kitang soiba malai na hana de hanjan haijaba repeal of abspa from Manipur guy si masigi pot akoi oiroidaba manba mina thajaroidaba manba hayeng pangthokpada yamda kanna su keno tawdaba manba karigi hajaribano within these 4.5 years of akoi government NPP yoribani natra Manung duda abspa sigi matang da karma matam da makoina assembly da pukat ki ge ta unu wogde ba ana huji kari gi abspa isu je hapsal ino it was agasa sangma gi di yam chengi MP du mari mogi leader mana parliament ga puthoi do I think mogi party do Nagaland gi issue da sok to umale aduna puthopur mo sai Manipur gi di erom chanu sarmila na sahi tara truk hena chara hen gro matam da kanaguma political party kanaguma individual amat na support to bi hidana vote phok tama sing bole pa ga chang pu phangi de ne ba aduna sigum lam sida afpa sibu akoina akoigi sigi pot sida akoigi happy ragadi madu kamain tawraga moi kamain tawni adu moina tawgibuna karino adu moina tawrkudisina karino mamang da karigi tawgidino hujingna karigi tawrakena khalibno kamaina tawdurino haibagi yamna macha khaiwa akoi da miyam sida mamuta khangan ba yaba pot am kakse hadi certain issues like abspa habane adu moi ani gi issue ani maktuda pangi da wafum khakti Manipur gi phong salari ba khoi gi schedule len ju natabina kan gari tawra kan gari ST demand to le ILP su madu maya yaudaba kai ni na tieli ani sigi yena bagi issue se yam chong na phong sare issue se sigi consensus oiba kari kano legi habagi adugum bagi manifesto sida amata yaude ba akoi gi haidi BJP gi tholan trip ni yarok pasu yai hajai ba BJP gi su yarok do mande maram di madu mai su du moi tas tong ngai kano da vote kano torok do bani na ko whereas finding a way for a solution sidi layeba Supreme Court ki ruling ama yengbio to kano da akoi gi state mapan Hindu taba hai tare Hindu taba state mapan sida khoi moigi reported minority status grant tong ba khoi Muslim sing gi already minority status ama lai jayebo ko aduga Hindu sing su minority status lai raga di status ama status su phangta raga di protection of the khoi kano du phangbe ba alternative to ST demand the alternative to ILP demand ILP gi di adum thambam ju tho bani ada ko aduga in addition to ILP demand hai tare adu main tor ga di consensus obi ya ba di ka hai ba gi explain to bi ba ya ba aduga o haidi kaigum matam da se nan chief minister na sumaina ore da bu pangak to wasak pa kaina hai madugi language tu makti am phajade aisu ai yamne thamoi seng na ko appeal to edu language tu makti phatte adubu ore da ba hai badugi bhota happy basing du kamai to duino khana na ba khoi miyam sida public discourse to duna khana ba gi matam du piram magadi akhoi da moi da khoi NPP na mangi ba mang du su manglan mangphang no su yai kai na public te convince to ngam ko now akhoi na hujik
हारिसी NPP न मैनिफेस्टो दा हापिसे कोई वोटर सिंह सेंटिमेंट खर चेंज ना हापने खन कांगू अमजुन थोले मरमदी दे कैनॉट एक्सप्लेन इट क्लियरली अदु इशू खर लेव आउट तवे सिगुम सिंसे नैननबनी हाजरिसे अदु BJP की लाखु मतमदि श्योरली मोना हापकदबे सिंदु येंगा पेन दबदो तुम खरा खबर कई खरा इनाब चैनब नतना चासु फंगरो हेन खली मतमसे हे लेत्रबनिना अदु थाउना तसेंगना इशू बेस इलेक्शन द तौबनी हाइबे गेबनी मथंगददी करिगुंबा कनो NPP न मंगिबा मंगलान मोय लीड तौबनी काइदो लाक्तारगदी इशू बेस इलेक्शन द लाक्नबगी तमक्ता इलेक्टोरल रिफॉर्म मैना not only अखोई फास्ट पास पोस्ट ऑन व्यू है नतबा अखोई डेमोक्रेसी बु अखोई जेसिन ननबा ममांगदगी पार्टी बेस इशू बेस अदगी पर्सनालिटी ओरिएंटेड नेना ओलक खिबसे मसिगी पोचिंग सिसु मुखरा हंदहनबा ओय पर्सनालिटी ओरिएंटेड टू दि खरा दिदुम ओइनी अदुमकपु इशू बेस टू द बेस तोरगा पीपल्स की वोटिंग राइट तो अखोई कास्ट तोब ngamnanabagi एक्सरसाइज तोबा ngamnanabagi दमक्ता अखोई इलेक्शन सिका रिफॉर्म तोब मदि चंगी अखोई ngasagi sinda de dum haraga thau oina pangthok tabsu अखोई सिना डेमोक्रेसी से क्रम्बलिंग वाले एसिमा दे हंजन जन हाइजर गले ऊपर याम नुंगाइजे ओजा ngasi gi akhoi gi discussion da sir gi abikhiba general secretary organization NPP Manipur state ki Sheikh Noorul Hassan ozabu thagachari then BJP Manipur Pradesh ki spokesperson madam RK Pramodini Devi madam busu thagachari and last but not the least the Imphal Times ki editor oza Rinku Khumukcham busu thagat pafungdokchari ngasi akhoi NPP BJP pass alliance habai matang da khanakre NPP gi side gi NPP na lead tawba lenga ga masem na bai da makta miam da appeal tawrakli loina na BJP ki market gi absolute majority anum fangduna lenga sasun pai gi ni habai gi thaja basu thabirakli loina na ozagi market gi akhoi free and fair the electoral issue da based tawba dugumba election ama pangthokna ba honna minabagi takai fadable leiri habai gi matang da su fangdok pirakli aduna ngasi gi episode asi matang aswai loislakle haraga miyam dai kainina baya thangni jari thank you